Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foóilar cúrut mazé Mrebongot mazé militariye dhókasire nuksan goijjé enkor. 1,06,000 foijjonto korib dhókase óiye enkor. Tóile Bormat mazé ho zat houwá asé dé yían, insán zati ho zat asé dé yían noiya gorí céña goittó hoiyé sorkaroré. Korona báiras 2600 Cainar mazé foñté gañçe moredde. Aró endilla bedor billa, fattir gilla mone hoó de, zendilla mone hoó, héndilla solibólla Allar mazé maiyafuaindóre ezazot no de. Mone hoó de, héndilla solibólla ezazot no de. Toi solot dóile zar zar jonnot edde jahannom te tuaiyóre lon. Inor babote kissú hotábattá asé, onora ze báiyainde dekór, live fan share goró, beci behétor. Mrebongot mazé zibá dhóka tin sekká enkor, mane ki, decór bútore rifuji óiye dé, hé híinore militariye zaiyóre tuáñra de asé, ibáre tin gorí félo enkor. Mane ki tuáñra kemp bori félo. Tuáñra kemp bori félo, te tambu tumbu ziín asé, iín hári loi félaiyé. Kemp mari táikke dé, tambu ziín asé, iín háriyóre loi félaiyé, ar de asé, tarare sek mek goijjé enkor. Te ehón Bormar Mok koumor gona hísafe 1 lakottú baró beci tara de asé, rifuji óiye ehón enkor. 2000 ottú, 4000 ottú, 10,000 goner deri. Ar ezzonore ezzone thaniyóre loi aiyó bec bák. Ezzonore ezzone thaniyóre de asé, aniyóre gonat dibolla ari. Kissú fara tó asé. Fara bútottu aiyóre rifuji. Te korib 1,06,000 óiye enkor, e durot foijjonto foóñicce, ar de asé militariye kissú maincóre maijjé yó enkor. Kissú maincóre maiddór goijjé yó. Toi baki aiyó ehón korona báiras Cainar mazé. Ó Allah, tui ziyán rahámot gorór, ya Allah, tui aró beci rahámot gor. Musar koumoré zeéngorí doriyar fúañr mazé rahámot goijjós, éilla goríyoré duniyar fúañr mazé tíya goráiyoré rahámot gor, añára beci tottú magi. Kiyólla? Añára na bole farir, na hole farir. Na añára taré honó kiccú hoibólla buli añárattú surot hal asé. Tui ya Allah, tui aró rahámot gor, ziyánor mazé tor rahámotor zoriya añára yó kiccú faida fai. Alhamdulillah. Ehón de así, beci becók kiccú no, añára beci faida fair. Rahámotor mazé añára beci faida fair, aró beci faida fai fán, Allattú aró magi de, ya Allah, tui Cainar koumoré rahámot gor. Ziín diyós, híin loiyóre rahámot gor, ador gor. Noóile tarár buzónot no aibó. Allah dile ehón, Allaye rahámot goijjé, Allah dile 2600, 2700-or mazé mazé gurér ehón. Allaye sailé fare, dec thiyaró di fare, Cainar Cíngkua Cíngori yó di fare. Yíanor mazé yó añára honó namonzur nái. Cainar zedún sorkari ola manúic ókkol asé, zedún de asé, Islamoré deí no fare de manúic ókkol zedún asé, iínoré yó dók Allar mazé añára honó ekkán namonzur nái. Ya Allah, tui doódde sulat aró de. Beci gorí de. Hozorot Musa alaihissalamor koumoré doriyat dufáiyore diyós de, héinla goríyoré, iínoré doriyat no dufái fúanar bóre de. Kiyólla, feñçai fadduwa maincé hás goríyoré. Embulus áñçi zai beccór mazé duwá uggúa mora, de asé fotór mazé feñçai fadde rastar mazé, dóijje mora aijje, dóijje mora aijje. Añárar Rohingya zatire maribólla buli fura buddí hár tor. Fura bonduk hone diyé, tui diyós. Fura sáñt hone diyé, tui diyós. Añára besára bóinni de híyanor sáñt hone diyé, tui diyós. Islamore beci nuksan gorédde duniyair mazé hone? Caina, Israil. Tóile Allar mazé ziyán rahámot goré, híyanor mazé añára bicí kúci, alhamdulillah. Bormar mazé aiyó ehón 144gua koum asé. Agor goinna. Zeéñtte zat gona óil, hé sulat mazé rashtriyo báfe zat goinné de ottót hoówa asé de, Onséngiya táite 144gua. Unú zobanat 144gua. 1962ot aiyóre híyan tulota manúic 135 ówa cúru goijjé, gorí 73, 35 óiye, 73 foijjonto, 62 ollota kanun military soler, tóile 73 fán, 72 fán, yíantu beci zure suror sáñte de asé, manúicoré zattú ziyán zetókkon zeén mone hoó héen hoijjé, héen goijjé de, héndilla hoddún ham añárar koum de asé, koume no fare. Koume no fare, kiyólla ehón só Hindustanor mazé cisiba ehón nelaiyé de asé. Añárar halotoré, añárar solasoloré, añárar torikaré duniyair maincé buzí, ehón duniyair maincé de asé, ín agottí sebok fai giyói añárattú. Hétolla ehón automatically Hindustanor mazé só, kanun zibá banaiyé Islamor berudde, zibá añárallai 82r kanun banaiyé, íba Hindustanor mazé ehón ehón kanun banaiyé, 2020r kanun, 19or kanun, íba ya banaiyé. Musolmanoré bedohól gorédde. Tóile cisibá bananor fúañti fúañti Hindustanor manúic foradara, Hindustanor manúic azad goijjé de manúic, hítara ki goijjé de, rastat neeli giyói, ítara hortal gorér, bout kessú gorér, gorib óiyo, zan, e foijjonto 20 zonor uore cóhid ói giyói, ehón aró beci manúic de asé rastar mazé ehón asé yó, ehón fua bura beggún rastat neeli giyói, kiyólla? Hítara íbaré buzédde, añáráre zeén besahara banaiyé, ítararé yó besahara banaibó de yían tará ótfat de, tará rastat neeli de. Añáráre sular mazé, añáráttu zibá wokto guzara óiye, íbar mazé añára ki gorí no fari? 1982or kanun, Islamoré hélaf hárez gorí fúrai felaiyé de, Musolmanoré sak gorí fúrai felaiyé de, híbaré añára de asé, honókkan zoriya banaiyóre sorkaror montí añára pec ói no fari. Hás goríyoré nouwa musolmanor, de asé, nozator musolmanor de asé giya accíl. Híinoré nelaiyé de, héçe ar kessú no. 144guar mazé musolman nozat accíl, héçe no kisimor musolman. Kessú Cainattú giyé, kessú Irakottú giyé, hór ziín niki, Rimur mazé kessú din age de asé, Miyonglainga giyíl de héçe, Presu Bangor ottót hári loi felaiyé diri. Toi héndilla eto dóilla musolman zat ókkol asé, ze zintú giyé héndilla musolman eriya. Toi héndilla musolman ókkol asé, ar hodún intu meçittú uiththé de hodún musolman asé, boidaici musolman, éçe hoto dóilla musolman asé, beggín milaiyóre no zat óiye. No zat híbare ekkuare hálas gorí diyé de íba honnúa? Niu sorkar. No zat íbare bad di 135 kisimor rakí, 144 kisimottí no zator musolmanoré decóttu bedohól goijjé de. Lekin bedohól goijjé de cisíanoré rejisteri no goré. Bedohól goijjé de cisíanoré ki no goré de? Mozbut no goré. Kiyal no goré ite. Mane, fisottí fata no algai, toi aibar hotá, toi longi no algaiyóre, hé duror mazé hájar goijjé duniyaire Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai, en hoi hoi. Lekin aziya zettór mazé kissú maincé duniyair safot zoriya bordac gorí no fari, songká uçí giyói ar tole dekédde cúnar duan. Ó baziri. Duniyar sifot zoriya bordac gorí no fariyóre zettór mazé songká uçí giyói, bútore dekédde cúnar duan bazi Rohingya báiyoré otometik uor mikká uçí aigiyói. Ene, tóile híyan zettót héçe asé, zará niki héddur foijjonto foóñsi fare de uggúa, cisínoré, de asé pronsong gorí fare de, lari sari fare de, hítara hoó de ki tuáñra sorkari bafe Bormar mazé zat hoó asé, tuáñra duniyaire elan goró. Bormar mazé zat hoó asé, duniyaire elan goró, duniyaire zettót elan goríle, añár decót folana nai, Mogor ín hoóil hone? Niu Rohingya. Óite cúru goríyoré, Ei foijjonto zedún sorkar giyói, Tin Singa sorkar uddá Miyao Lainga bar bar, bar bar, bar bar uçí uçíyore, mane, ki hoilde, hode añár decót mazé zedin Januarir 19 tarikká yó, 2019 ot, 18 ot, ar de asé duniyar thaimor mazé ki hoiyé de foila cúrot azadir dinor din, 4 tarikká, state or uore foila tiyai mottor, añár decór mazé Rohingya hoóde cisi banai en hoilde. Lekin cisi banai de talla Allar mazé nare há gorí fare de, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah behétor buzé, behétor zane, nai hoóde yíanore há gorí fare de. Lekin duar zoriya nosib bodoli fare. Ziyán dua gore insanore insanolla, yíanor nosib bodoli felai fare. Dua beci zorurot, Allattú maga beci zorurot. No magile dut uddá no de, tok de bát dibo, tok de dec dibo. Dut uddá no de, cída fua en hoiyore, eddíkka felaiyore. Hétolla dua beci zorurot, lekin Miyao Lainge nai hoiyé de cisi yíanore, aziya asé de yían de asé sabut. Kiyá 144 gua koum decór bútore asé de yían decót táiye hoi fare, hoi fari baade. Uggúa ene antaicca hotá uggúa hode 135 gua zat asé de duniyait yíare hoiyé. Mane, aidiya bala mal gaisé adde bútore 144 gua. Asá agiya fore inde already beggúne zaneyé. Bormat háiye loi dine beggúne zane. Zani baade hújjon. Ki hode? Hode, 135 gua. Hoine 135 gua. Aziya sibor sore zottor songkha giyói mottor. Cúnar duan de kerere Rohingya likká asé, cúnali golden huruf loiyore. Rohingya asé. Nouwa musolmanor zat asé. Ín already tuli di. Te tollai Bormar sorkarore, giya gorí diyé de ki, tuáñra decór mazé cisi yíanore goró honnán, decóitta ókkolore zat hoó asé, ín decóittattí zanonor zorurot asé. Ar baade no, yar baade lota háit duiyot lota zeduggún niki fonnar kitab ókkol nelaiyé de asé, mane kitab hínor mazé 35 gua lekí lekí nelaiyé de. Rosmi 144 gua óre lekká asé. 35 gua registar no, 144 gua registry asé de. Bile Bormar asóli bukor mazé 144 gua registry asé de. 35 gua no. Tóile 44 gua zettór mazé, Bormar original bukor mazé leká asé. Tó 35 gua kiyólla deháiye, behozomire bala zure hozom goijjé de military uwa. Behozomire bala zure hozom goijjé de, ítara dóur tahái giyói, ítara dóurot bazi giyói. Tarár thaimor mazé soli giyói, tarár thaimor mazé tíyai giyói. Tíyai giyói de tolla, ya taráttu ódde 44 gua buli hoi, ze muke bon kúille, bon goijjé, hé mukottú kúli diya foredde. Sorkarore already hoi diyé de asé. Tuáñra inore céña goró, maincóre hoói de hoówa zat asé. E sular mazé fore buzá zaibó. Samottí fonná ókkol nelaibó de ottót, kitab ókkol nelaibó de ottót, e sular mazé 144 gua fitin leká zaibó. Rasta háribar honó mikká zu nái. Zeto duñriba, maincé eto loraibó. Tíyaile taró tíyaibó de. Tuáñra no tíyo, taró no tíyaibó. Tíyo mozbut goríyore Allar mazé bekkúnore tíyaibálla toufik. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze bái enne deikko, share, like goró. Bekkúnolla dua.